ulos tinonus sederi imana nidok nah ulos nanigati dohot heping dung sipul uleon ujut manang diparsohot ni anak dohok boru ditiki dihatai mai disi ulau sekaligus ulau sederi laus disima ro tikir tangga jumulu maro paranak paula une alai di pasahat parboru ma imana ni dokna ulos tinonus sederi dok nomor 8 manang filosofina di dok main ala tiba-tiba do ulau niro tentu dang terpatu pa perboru ima ulos sitorok rabu manang ulos nagajam sementara rodo dia ketuturni para anak dia ke namar hamarangi be dia ke namar dong sahuta diudang mairo mengadupi tuturna ima dinaro marulo sederi sarupa do tuhukna ulos tinonus sederi dihepekku may manang di rupiahu jale somalla di masa nuaingo di patupa mai ditiki dung merdus nitahi hasuhuto paranak dok perboru manang paranak dok perboru di dok mai uleon sekaligus dohot ulau sederi somalla dung sipul merhata edet di patupa ma ima paulahune dung paulahune Roma paranak musi parboru ima nama ruleon tikir tangga laus dipatupa magwarna ima ulos tinonus sederi aladang terpasahat nasi debi ulos do nomor 8 molo sederi i ulau ni tutudang terpatu nasi de ulos tukaro pe adong antarana menang 2 eri tulu eri naro asarona si de tikir tangga menang seminggu nai ala idope patupa ulos nasi de ditiki ada naguki tutu sehedi dang terpatupa nasi de dope nalau mabain akka ulos torok rabu digeti mei guarna ulos tinonus sederi di pasaha mei ditiki uleun imana ni dok nasi sekaligus ulau sederi alai moro dang sekaligus di bana dung pige eri lau ma para parboru ale jumulu maro para anak paula une dungi Roma parboru si imana ni dok na tikir tangga ala baru marpesta dope nasi na 2 bila pihak idope di pasah takka ulos herbang do takka ulos sige sitorok rabu dipatupa mai nanidok na ima ulos tinonus sederi laus ima delen yakana martondong pajupang ikon naing nakohan natanggani bele tu ni todong na ay ditiki pesta idang marsitako hadopi naside atong hasahatan ni ulos tinonus sederi somalla buru nama sanwaing gebi di ilopitom mai taringo tu irupiehun di hatan waing segebi diduk mai halani pakit ditiki mengguhi akan hurang di penedayon ibai mai hatana somal naik 300 gebi 150 mapasaton nak tu pihak para anak
pasaton ni Prabowo ima ulos tinonus sederi alai molo uleun manang diakka namar boru ni tulang do dang adong ulos tinonus sederi alana dang pola marsitopo tapi diakka namar todong sarupa mai guarna bolo marboru ni tulang do dang adong besi jalo titi marakup sarupa mai dang pola merdele be ulos tinonus sederi atau ngaharu kama dia ke perjabaran na hurang guki atik dia rong naso targora baik di Jabar Hata di Jabar Juhut nang di Jabar Sinamut imana ni dok nasira be manis ati dia rong akan naso targora jadi songonima di hata filosofi manang lapatan ni ulos tinonus sederi nomor lapatan digetti mei dohot heping hatan wain manang rupiah alai dede gebi merdelen ulos tinonus sederi ditikki uleun molo baino naropatu paun manang dang ulos sikaligus guarna manang rodo pige-pige rinai nesiden na lau marsitopotan apalagi akka na jonok na martodong dang pola benon na nyan uleun ulos sederi terlumu bima diakka na marboru ni tulang na martodong dang pola patu paun na betikir tangga do ulos sederi ay ngabibes na side bibes do soala ni pes tau penung ngabibes sa laki marsi topotan jadi songonima isini video tadi bason di nahurang adol pe rupani manang nahurang sikok di hatorangan nahu patorang jumului be mersetebi horas